Ram! Ram, fer 10 kout mo kriye twa. Ey, Ram! Bonjour madame, comment je peux vous aider, madame? Ki madam? E pa ler badine la, do ena zafer inn koul lor mo latab laba, mo pa pe kapav travay, mo lakes inn ferme la. Non, Ram! Non madame, je ne badine pas dans l'air zwe, moi, y a aucun problème. Qu'est-ce que je peux faire pour t'aider? Se pa normal zordi. Cette émission vous est présentée par San Pellegrino. Hein, to'nn tro amize dan program yer. Oui, madame, j'ai trop amusé dan program yer. Ayo, pa fasil. Boukou dimoun inn fer kiksoz dan sa fet la, non, isi la ki ena palab. Ki kiksoz ki'nn arive? Enn ta zafer, madam. Mo pa pou rapel tou dimoun dan sa fet la, madam. Me to abitie rapel tou zafer, twa, Ram. To mem fer tou palab isi. Ah bon, madam? Ah, non, enn zafer pa normal la. Vire. Al dan gos. Al dan drwat. Al lao. Anba. Sant enn sante. Kan zwazo la finn mor, fourmi ki pou vinn manz li, wayo. Pep, pep, pep. Ouh. Pep, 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 pep. Ouh. Non, enn zafer pa normal. Rann mwa Ram. To'nn tande? E mo ena zis 50 roupi, si bizin pey koson, sipa ki ete, sipa to'nn kidnap li, sipa ki ete. Non, ne te stresse pas, madame. Moi, c'est Rome. Je suis le cousin de Ram. Ok, je m'appelle Romain, Romain Alexis. Ram, linn al fet yer, linn fatige, li ti anba dilo, anba lamer. Li dir mwa ranplas li. Ah, donk twa, to pe ranplas Ram. Ouais, li dir... Me to pe ranplas Ram, fer to travay, foutou. Ba, se ki mo pe fer, madam. Li zis dir mwa rant dan enn reyon, tap, tap bann zafer avek enn sifon. Kan patron pase, dir, "Bonzour patron, ki ou le?" Si kikenn deranz, li dir, "Bonzour madam, ki ou le?" Pa ditou, hein. Exkiz mwa avek ou franse potis la, la. Ou ena pou tir pizon dan klimatizer. Ou bizin sanz mo sez, Ram ti bizin sanz mo sez zordi. Donk ou bizin sanz tou vis ki ena dan mo sez, met li konfortab, parski mo ledo pe fer mal. Apre mo ler masaz la, ki ler to pou fer mo masaz zordi? Ram abitie fer ou masaz? Wi, wi, zordi, zour li fer mo masaz ledo. Ba ok, mo al tir pizon dan aircon. Ah, e pa bliye, souy mo latab. Ok, ok. Ah la la, ranplase mem. Kra partou, lefe, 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 lefe. Pou kra partou. Kave Taja, to bien? To fini? Fini ki zafer, Taja? Fet la ti yer swar sa, zordi bizin travay, al travay, ena dimoun bizin twa dan reyon. Eh, ki fet la ti yer swar? Non, ki zordi sa? Eh, depi yer mo'nn sorti mwa, pou mo kapav vinn sa fet la. To kone kot mo reste, mwa, mo res Sourinam, mwa. Eh, mo'nn pran sipa konbien bis pou mo vinn la, sa bis la enn ta tres inn gagne. Yer! Non, kan? Yer, yer mo pe dir twa. Depi yer mo'nn sorti, mo kapav ariv la pou fet la. Kan ki? Kan mo ti dimann twa al travay. Ah, sa mo pe dir twa, Taja, to pa kontan rant dan le santiman dezan. Mo pe explik twa ki'nn arive, mo'nn rat sa fet la, to pe dir mwa mo'nn rat mo fet la. Mwa, mo'nn fini sape koumsa pou fini fet la, mwa. Mo'nn rant dan enn bis, to le krwar bis la, so larou plat premie kou. Nou ti donn koudme, nou ponp sa, e li ariv pli divan, li pran dife. To le krwar enn madam, li inn glise, inn tonbe, so latet inn tap anba, so ledo inn sorti. Ala nou pe bizin lapolis, tousala, bann la pe pran lanket ar mwa. Mwa ki mo kone sa bann zafer ledan la, mwa, kouma zafer kouma dir pe malad, mo pa kontan bann zafer la, mwa. Mo dir, kave to kor. Mo ouver location, to pe konpran. E to mo ouver location, ki to kor inn arive, Taja, ki to kor inn arive, dir mwa, ki to kor inn arive. Mwa, kot mo tonton, ti so laniverser, bann la inn avoy mwa, mo'nn rat group chat mwa, to pe konpran, be mwa, mo sort Sourinam, mo pe vini, mwa. Mo'nn resi kouma dir ariv omilie la, Mangalkan. Mo dir, mari serye, be dokou. Mo fatige, mo dir, mo bwar enn zafer kot mo tonton, mo montre inpe figir, to pe konpran. E kan mo fini montre figir koumsa, bann la pe get foutbol. E kan bann la pe get foutbol, mo osi mo'nn asize, mo'nn get foutbol. E la mo'nn gagn somey. E la gramatin mo'nn leve, mo dir, ebe, mo pre la mem la, mo vinn mo fet, to pe konpran. To vinn, to dir mwa pena fet la. Mo'nn fini abiye tou. Bonjour. Bonjour. Sa ti kaba la, konbien, hein? Pa mo travay sa, so travay sa, pa kone ki fet li pe ale li. Non, be, mo pa pou kapav dir ou ala mwa, parski mo pe viv lazourne yer la. Parski mo'nn rat fet zordi, mwa, mo pe fer fet demin, mo dir ou. Mo kra partou! Lofe, lofe, lofe! Eh, mo kra partou! Danse madam, danse madam, danse madam! Mo kra partou! Ouais, bonjour. Alo, pas mwa lot sik. Ouais, drese frer la ankor. Ah, ki ankor fer? Pas mwa lot sik, madam. Ah, ouais. E konbien to pe peye la, frer? 200 roupi par la. Pa pey sa, 200 roupi, to pe fer kapitalis happy twa ta. E, mo fer twa enn deal. Ah. Mo donn twa enn koumsa, 1 roupi, to pran 5, 5 roupi to ale. Se pa mem zafer, sa? Pa. Tou se bon kalite sa, frer, bon bon zafer. To pa pou gagne sort lot pei sa, extra bon zafer sa, frer. Me kot ou gagn sa? Pa per twa. To kone, mo fer enn deal. Mo donn twa sink koumsa, enn ti bol, enn ti goble, ale, 50 roupi. Non, we, anfin, kot ou gagn sa bann zafer la? To kontan fer biznes, pa per. Donn mwa enn Panadol ar twa, mo donn twa tou 50 roupi. Ale, mo dakor ar ou mwa, me kot ou gagn sa bann zafer la? Eh frer, si ou ena kas, sa ye, ale, korek sa. Mwa, mo'nn al fet yer, mo'nn trouv enn pake tisi inn reste, mo dir ki pou fer, ha, zot pou zete, to konpran? Mo dir enn ti bol, kav enn dimoun, mo kav ed enn dimoun, mo donn li enn ti bol, mo dir enn pri preferansiel, to konpran? Me si to pa le pran deal la, sa ye, ale. Be ale alor, donn mwa sis tisi, de ti goble, trwa ti bol, ou pran soz, peyman par portab. We. We, donn nimero. Sink. We. Eh, met ankor enn ladan. Met ankor enn. Mo ena trwa Panadol, mo. We, se